Ćao svima, ja sam Vanja Mišić i voljela bih da brzinski prođemo kroz ova pitanja koja su mi postavljena, a evo prvo od njih je zašto sam baš ja na ovo ime. Moram da ti priznam da da tvoj me glas radi, da li znaš? Kad u slušalicu ti mi pričaš priče, ja skrijem se u čahuru topline. Pojaviš se niotkud i kad pomislim da si tu, opet nikoga nema. Nikoga nema. Ja bih da te ljubim tu i tu, tu i tu i tu i tu i tu, ali opet te nema. Opet te nema. Ja sam na ovo ime zato što bih voljela da ova ideja postane pjesma i ja već znam kako će to zvučiti u mojoj glavi. Svojim najvećim uspjehom smatram upravo ovo što sam počela da pišem svoje pjesme i da komponujem, a moje ambicije su takođe, ne biste vjerovali, vezane za muziku, tako da radim na svom albumu Prvijencu, u koji ću i uložiti ovaj novac ukoliko ga osvojim, a moji prijatelji su rekli da svijet stane kad ja zapivam i gdje ćeš boljeg razloga od toga?